Иаарту аԥенџьырқәа ссирӡак дагәарҭан, ишанхаз аблақәа ракәушәа иԥшуеит, ашьха иалҟьан хланҵы зҽазҭаз, ӡахьшьҭыбжьушәа аӡә лыччабжь гауеит, тәылак аҟынтәи тәылак иаҭаауа, ааԥынтәи жәҵысқәашәа ҭыԥк аҿы еиқәшәеит. Ааԥынқәа амра ашәахәа аналԥхо еиԥш, лылаӷырӡ лыччабжь алԥха дыԥшуеит. Анатоли Лагәлаа. Иугәалашәома арҭ ажәеинраалақәа иахьыздыруа? Арҭ ажәеинраалақәа саргьы ибзианы исгәалашәоит бара беиԥш. Раԥхьа иахьсаҳаз угәалашәома? Раԥхьа, са излаздыруала, Очамчыра асеминар аҿы ҳахьеиқәшәаз, арҿиара знапы алаку аҿар ҿыц иҩуа асеминар аҿы ҳахьеиқәшәаз, убра ҳрацәаҩын, Очамчыра араион иаҵанакуаз ахәыҷқәа, убра ажәбатәи акласс аҿы стәан, убра саԥхьеит ҿырҳәала. Усҟан даара иԥшӡаны уцәырҵит азыҳәан зегьы уи еицгәарҭеит, саргьы уажәеинраала гәныскылеит, ишубо еиԥш, заҟа шықәса ҵызеи уажәшьҭа, 45 шықәса иреиҳауп. Уижьҭеи ушԥаҩуеи уара, Анатоли, уара упоетны уцәырҵит. Уажәы уижьҭеи уҩуеит апроза, уҩуеит апародиақәа, уҩуеит, уаҳа уҽабаԥушәо? Иахьа ухы ушԥауԥхьаӡо? Аиашаз, сара апоезиалоуп сшалагаз, аха шықәсқәак анааҵ, Аҟәа аинститут санҭала, апрозатә жәабжь, ажәабжь зҩит, «Саб» ахьӡуп иара ажәабжь, убри ажәабжь ажурнал актәи аномер ианын, иаразнак, иахьеиԥш исгәалашәоит, Џьума Аҳәба данаԥхьа игәаԥхеит, агазеҭ «Аԥсны» аҟны инарҭбааз астатиа иҩит, иахьӡын иара «Амҩа уаннықәлауа». Џьума ажәабжь кьаҿқәа рҿы дыӷәӷәамзи? Ааи, нас убри ашьҭахь ажәабжь «Агәыбжьы» зҩит, иара аповест иашьашәалан иҟан, убригьы Алықьса Гәыгәуеи Даур Занҭариеи Гена Ламиеи ажурнал «Амцабз» аҿы аус еицыруан усҟан, ибзианы ибдыруеит. Убри ажәабжьы хыхәҭакны ажурнал «Амцабз» ианырҵеит. Нас шықәсык аҩныҵҟала ахәыҷқәа ирызку, иреиӷьӡоу ажәабжьқәа ахьыркьыԥхьуаз хаз шәҟәны убри ажәабжьгьы алашәеит. Усҟан исхыҵуан 19 шықәса. Уара, ииашаны, иахьа аҩбагьы еилоугӡоит, усума? Ааи, иахьа апрозагьы апоезиагьы еиласыгӡоит. Макьана идуу формак макьана саламгац, аха егьыс аповестқәа Избанзар, сҩхьеит. Апоезиа иаҳа уаманакуеит ҳәа сыҟоуп, уи аума? Апоезиа иаҳа ицәқәырԥоит. Ус анакәха, Толик, ҳҳәоит ҳаиҩызцәоуп азыҳәа, уажәеинраалак раԥхьаӡа ҳазыӡырҩыр ҳҭахуп. Ибзиоуп, раԥхьаӡатәи сажәеинраалақәа, нас, иаҳа сгәы зызҭоу, иахьеи уахеи исыцу ажәеинраалақәа рацәоуп сара ҿырҳәала издыруа азыҳәа, убарҭ руак сышәзаԥхьап. Ибзиоуп. Сан, бҵәыуабжь сырҭынчуам са ԥхыӡла, былаӷырӡ сгәаҵа иҭаҭәоит, бсызхәыцла, о сан, нас бсызхәыцла, быҷкәын мцашырак дацәшәоит. Аҭынчра, сеибасҭаху ҭынчра, сыԥсҭазаара сисшьуа, мап, санымбылуа цәаныррала сҩычан, сгәеисраҵәҟьа хашҭыр ҟалап. Иагьараан рцәа салҵхьеит сцәышәхан, са сашәақәа исышьҭоу сыблырц, аха амца шнасыԥу сазхәыцхьан, сацәымшәакәа ишьҭысхит акәиц. Сан, мцала ибылхьада бабаҟарагь, ҩашәак бцәа иалҵыз бцәыԥсит, мшәан, иҟамкәа иҟоуп аԥсраҵәҟьагь, аԥсраҵәҟьагь ԥсы зхоу рӡы ҭиит. Са саақәххит аамҭа усцена, аҭынчра мыцхә иумԥаау ԥхьарца, уи зҩыда изыӡбада Елана, уи еишәаџьҳәаҩда Леуан илахьынҵа. Уан дзыжәлада? Шьоуԥҳа. Шьоуԥҳа. Улзаԥхьазу ажәеинраала? Илҳәазеи нас? Сан ари ажәеинраала санылзаԥхьа, ус лҳәеит, абри ажәеинраала, лҳәеит, мышкызны уандухалак уааира ҳартә уаԥхьа, лҳәеит. Иашан. Сеигәырӷьеит уажәы уареи сареи ҳахьаԥхьаз. Уара уажәеинраалақәа иаҳарак изызкуи, Толик? Сара абри ацәгьеи абзиеи, ауаҩи ауаҩи реизыҟазаашьа убасшәа избоит сара, аха уара иаҳарак узыҿҳәароузеи? Сара сажәеинраалақәа рӷьырак зегьы, нас, лирикатә жәеинраалақәоуп дара, бзиабаратә жәеинраалақәа, философиатә жәеинраалақәа, граждантә жәеинраалақәа, урҭ амҩа сшықәу иахьсыхьӡо сыздырӡом. Иахьсыхьӡо сыздырӡом. Анкьа иҵегь саныҷкәыназ ирацәаҩны ажәеинраалақәа сыҩуан, рызегьгьы ҿырҳәала издыруан. Уимоу, са сажәеинраалақәа ракәым, аԥсуа поезиа иреиӷьӡоу ҳпоетцәа ражәеинраалақәа, «Ахра ашәа» абжа ҿырҳәала издыруан, Евгений Онегин урысшәала абжа ҿырҳәала издыруан, иахьагьы издыруа хкқәа рацәоуп. Сшыҷкәынӡаз исылаҽит абри абзиабара. Исымдыруеи, Толик, убри сара сахаануп. Насгьы исҳәар ҟало сыздырам, аха уара ажәеинраалақәа уҩуан иԥшӡаны, ихааны, абзиабара иазкыз, ԥҳәызбак илызкын лара. Нас уара аҳәса хәыҷқәа зегьы шәара шәызкуп ҳәа роуҳәон. Уажәыгьы убас акәу џьыршьоит, сиашоума? Аӡӷабцәа иашаз ажәеинраалақәа рацәаны ирзыскхьан, даргьы санаԥхьоз бзиа ирбон. Иашаны. Нас ҳамҭак ааигәа ианыскымыз, сажәеинраалақәа ҳамҭас ирызҭон. Ахаршәқәа рацәаны иалҵхьан. Дара ирдыруа ажәеинраалақәа ҿырҳәала? Ирацәаҩны аӡӷабцәагьы ирдыруеит. Ирдыруеит, иашоума? Иашаз, сажәеинраалақәа рыла имаҷыҩӡам аҷкәынцәа аӡӷабцәа хызххьоу. Иашан. Сара исгәалашәоит, уареи сареи Виачеслав Ҷыҭанаа ԥҳәыс данизаҳҳәоз. Абас амшын иаваршәны ҳцон, ҳанаӡеит Ешыра, убраҟа уара шампанскиқәак хамык уман, ахамы иаҵакын, нас дара еицәажәонаҵ, уареи сареи ҳабжьы рдуӡӡаны ҳарахь ҳаидгылан, ҳаидтәалан, аха ҳабжьы рдуӡӡаны ҳаицәажәон, иаҳмаҳауазшәа. Иугәалашәома урҭ аамҭақәа, уҩызцәа, ашәҟәыҩҩцәа? Ибзиаӡаны исгәалашәоит, убрахь ҳдәықәлаанӡа бара, сара, Саида Телԥҳа азеиԥш нхарҭаҿы Виачеслав бзиа ибоз аӡӷаб луадаҿы ҳнеит, уа аҟәыд цаҳәцаҳәо ичаԥаны иаҳҿарҵеит, убрантәи иалагеит Ешыратәи ҳныҟәара. Ҳаицынхон ҳара уи ауп. Аиеи. Ҳахҩыкгьы, баргьы, саргьы, Саида Делԥҳагьы. Саида усҟан лаб дылзасын аҩныҟа дигеит, ҳанцозҵәҟьа дҳақәымшәаӡеит, аха уа дҳацымзи? Уа дҳацын. Уанӡа ла лакәын. Абри аишәа амҳацәқәа рыла ҳасуан, абни Славик бзиа ибоз аӡӷаби иареи реицәажәара ҳа иҳмаҳакәа дара рызхара еицәажәарц уи изы ҳаӡбеит. Нас Ешыраҟа дҳаман ҳцеит, Ешыра дагьиҳәеит убра, нас ауп. Ҳамышьҭагьы бзиоуп, уареи сареи. Ҳамышьҭагьы бзиоуп, иахьа даара иманшәалан иҟоуп аҭаацәара. Аҩызцәа ҳанрылацәажәо, нас, иаҳа иуҩызцәа, иаҳа узцыдаз, узҿыԥшуадаз уҳәаргьы ҟалоит, мамзаргьы угәаԥходаз? Сара абри сшыҷкәыназ, саб класск рҿы стәан Аҟәа, стетрад хәыҷи сареи ҳаиман данаауаз, саб ашәҟәыҩҩцәа зегь шамаха идыруан, иара даныҷкәынӡаз ажәеинраалақәа рыҩра далагахьан, Баграт Шьынқәба, ааи, Баграт Шьынқәбеи иареи ибзианы еибадыруан, убри азы ашәҟәыҩҩцәа идыруан иара. Рҩымҭақәагьы идыруан, даргьы идыруан. Симан данаауаз абри автобус ҳақәтәан Кьалашәыр ҳанааилак, сгәы ҭыԥа-ҭыԥо аусура иалагон, избанзар, ас еиԥш иҟаз апоетцәа дуқәа, ашәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа здыруан, аха дара иааигәаны срымбаӡацызт, ҳмеицәажәаӡацызт. Ажурнал «Амцабз» аҿы сааигеит зегь раԥхьаӡа, усҟан Алықьса Гәыгәуа редакторын, Геннади Аламиа сажәеинраалақәа анизнеига, абри аҷкәын иҳәеит, абрахь дҳадҳаԥхьалалап, иҳәеит, уаҳа аҽаџьара думышьҭын ҳәа иҳәеит. Даара аҿар ирхылаԥшуан усҟан. Даара аҿар ирхылаԥшуан. Гена убысҟан исеиҳәаз иахьа Анцәа иҟынтә иара аӷьараҳәа дыҟоуп, иаргьы игәалашәоит, саргьы сгәалашәоит. Уара, иҳәеит, абарҭ рҩызцәа ажәеинраалақәа зыҩуа, иҳәеит, Аҟәаҟа умаан убжьысуеит, иҳәеит, уа ақыҭаҿ уааз, иҳәеит. Аха нас уа шәара, уареи сареи ҳаиуацәоуп, уи адагьы шәчеиџьыка сфахьеит, уан лҵәырҩақәа сгәалашәоит. Ҷлоу шәахьынхо сгәалашәоит, аха Аҟәа уааит иаразнак, уҩызцәа урылагылеит, аха раԥхьа жәеинраалак ҳаԥхьар сҭахуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, усҟан абџьар зкуаз реиԥш иаҭахын акалам зкуазгьы, ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа, ҳаԥсуа поетцәа ажәеинраалақәа рыҩуан. Ргәы камҳарц, рыжәлар ргәы камҳарц ажәеинраалақәа рыҩуан. Убысҟаны ашәаҳәаҩ Анатоли Алҭебеи сареи ҳаиқәшәеит. Сара Гәдоуҭа Аԥсуа радиоаҿы аус зуан. Толи агитара иманы ҳарадиоаҿ дааҩналеит. Уара, Анатоли, иҳәеит, иҟоу аибашьра усгьы убоит, иҳәеит. Жәеинраалак цыҳәцыҳәа уҩыр, иҳәеит. Саргьы, иҳәеит, ашәа алсхуан, иҳәеит. Аибашьцәа азыӡырҩуан, ргәы рхаҵон, иҳәан. Ҩаха рыла абри ашәа, ажәеинраала зҩит, иара ашәа уахык ала иалихит, дмыцәаӡакәа иаашаанӡа. Нас аҭабиақәа рҿы днеины ажәеинраала ашәа алхны иҳәон, ииашазы иаргьы Зегьы ирдыруеит уи ашәа, ирылаҵәеит. Аха ҳара ажәеинраала уаҳзаԥхьар Ажәеинраала сшәзаԥхьап. Иахьӡуп иара «Ухылахароуп». Китовани уи тәу, Иоселиани уи тәу, Шеварднаӡе уи тәу, са исыздыруам. Ԥхьаҟа баша уеихоит, ҳара ухыла ҳархоит, Гәымсҭа уҭаҳархоит, арахь узыруам. Зны аҩы уадыршьит, зны хы-хы наршьышьит, нас автоматкны удыркит, Қырҭтәыла ухьчароуп. Ухаҭа ухьчатәуп, ухаҭа убатәуп, ушьа наркотикла иҭәуп, аха уцалароуп. Иарбан дгьыл узышьҭоу, иарбан хысра узмаҭәоу, аха иуҳәар угәы иҭоу алеиԥш уршьуазар, тәымк иџьыба уҭаҳәып, Аҟәа ԥсыуак дурҳәып, нас уҩныҟа ухынҳәып узцауазар. Аха иудыруаз уажәшьҭа, абра инҵәоит ууахҭа, абра иҭашәоит улакҭа ахыцаҳәцаҳәа. Зыжәҩа ҭҟьаз дыбӷьаауа, зыхшыҩ ҭҟьазгьы даауа, ара иқырҭтәылоуп дҵәаауа, иҟалом дхьаҳәуа. Уажәшьҭа учеит узхара, уажәшьҭа иуфеит узгара, уажәшьҭа иԥсроума уԥсра, Аԥсны цқьахароуп. Китованигьы уи итәыз, Иоселианигьы уи итәыз, Шеварднаӡегьы уи итәыз, ухылахароуп. Зегьы иргәалашәоит ари ажәеинраала. Анатоли, сара дыздыруеит уара уԥшәма Лина Агәмааԥҳа. Сара убыс сгәы иаанагоит, убри лара дуразҟымхазгьы, абас ишуҭахыз, алитература мацара уҽазкны ҟалаӡомызт ҳәа, даара даӡгәеит уҭаацәа, ахәыҷы хазынақәа узылааӡеит, насгьы убра ак сымҳәар ҟалаӡом, абри уара иҟауҵаз ушьаҿа даара исгәаԥхеит, уԥҳа ақыҭа рахь дцарц аҭаацәара даналала, лан акы лҳәар умуӡеит, убри сгәы иахәеит даара. Убри аб аҟәыӷара ааурԥшит. Аха исҳәарц исҭаху, убри уԥшәма абасҟак иувагыло, урҿиара дышԥазыҟоу, уара ажәеинраалақәагь лзухьоума? Аиаша азыҳәа, нас ҳара уажәшьҭа аҭаацәара ҳанеицалала, аамҭа усҟан иуадаҩын, ахшара ҳақәԥсеит, атәым уадақәа ҳрыҩнан, кыр шықәса атәым уадақәа ҳрыҩнан, ақырҭқәа руадақәа қьырала, шықәсык ана, шықәсык ара, шықәсык ара, иахьа зны ибзеиҭасҳәон, саб сара Аҟәа Владимировка ҳәа џьара ҭыԥк аҿы Аҟәа араион иахьаҵанакуаз сҭеиҩит. Убра уцаны уаарц азыҳәа 45 минуҭ, 40 минуҭ ақәурӡыр акәын. Аамҭа цәгьа ҳхаҳгеит усҟан аԥсуаа зегь реиԥш, аха нас аҭаацәара ҳанеилала, ҳкаибамыжьит, ахәыҷқәа ҳааӡеит, ахәыҷқәа ҳааӡеит, арҿиара аус аҿгьы даара дсывагылеит ахәыҷқәа ран, хҩык ахәыҷқәа. Нас дара андухагьы, бара ишыбҳәаз еиԥш, аӡӷаб ара амедиаҳәшьа училище далгеит, уи анасыԥ далалеит зегь раԥхьа Река. Аҟәантәи Река дцеит, зны-зынла слыхлаф аан иласҳәон, бара аӡӷьы баԥылеит, аӡӷьала дицон, бара аҩада бцеит ҳәа. Аха Анцәа иҟынтә аҭаацәара бзиа далалеит, иахьа Анцәа ишиҳәара доуп, хҩык аҷкәынцәа лымоуп. Даур Начхебиа дудыруеит, иара шәиҩызцәоуп даара. Абри Даур Начхебиа ак сызҩы, ак саҳәа, ак сзааӡа, ма иҟазҵарыда изҳәара, Толик иаҳәа бааԥс, Толик иаҳәа, уара изакәызеи сымшәа, Толик ида уаҩ дыҟаӡами сҳәоит, шәеиҩызара шԥаҟоу? Даури сареи убыс еиԥш иҟалеит, ҳанеибаба аҽны инаркны кыр шықәса ҳаибадыруазшәа ҳаиҩызцәаххьеит, иареи сареи. Ажәабжак ала ҳаилибакаауеит, насгьы иара ииашаҵәҟьаны аԥсуа литература бзиаӡаны идыруеит, адунеитә литература идыруеит, агьама бзиа имоуп, убри инаԥшьны иара дышәҟәыҩҩы бзиоуп, абаҩхатәра имоуп, убри инадҵангьы аиҩызара азыҳәа ихы-иԥсы иҭиуеит. Есымша дсывагылоуп, ирҿиара бзиа избоит, сырҿиара пату ақәиҵоит, сышәҟәқәа иҭыҵхьоу сышәҟәқәа аԥхьажәақәа рыциҵахьеит, сажәабжьқәа аурысшәахь еиҭеигахьеит. Ажәакала, сҩызцәа гәакьақәа раԥхьа исыргыло шәҟәыҩҩуп. Згьама пату ақәсҵо, зуаҩра пату ақәсҵо, иара уаницу аӷба уҭоуп. Алықьса Ночи-иԥа Гогәуа, нас уи есымша дышәҩызоуп уҳәаргьы ҟалоуп, дшәеиҳабуп, дшәывагылоуп, уиҿыԥшуама, шәышԥаизыҟоу? Аиашазы, аҵыхәтәантәи 20 шықәса Алықьса Гогәуа абас имҵәыжәҩа ҳаҵакны ҳааигоит Даури сареи. Алитературатә процесс, иахьа ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳредакциақәа, ара абри ашәҟәқәа уахьрыԥхьо мацара азхаӡом, ара иудыруазароуп дара ҳашәҟәыҩҩцәа рыҟазшьақәа, ҳашәҟәыҩҩцәа рхаҭақәа, рҭаацәара, урҭ рыҩызара азыҳәа иудырша даара акыр ирацәоуп, избанзар иҟоуп, уажәы Алықьса итәы ибзианы ибҳәеит, уи убас еиԥш иҟоу шәҟәыҩҩуп, даара уигәамԥхакәа, уаҩралагьы, ламыслагьы, баҩхатәралагьы уигәамԥхакәа иааигәа рацәак унеишьҭӡом, унеишьҭӡом, убас еиԥш иҟоу шәҟәыҩҩуп. Насыԥ ҳамоуп ҳәа схы сыԥхьаӡоит Даури сареи Алықьса имҵәыжәҩа ҳахьаҵакуа. Абри уи иаҿурԥшыр, рацәак иԥшӡоу, иԥшӡаму сыздырам сара. Абри аимара, Ҷлоу ақыҭа аимара ҳахьынхо, ҳанхәыҷқәаз, абри амш цәгьа иаразнак ақәыршҩура ианалагалак дәа бхыҵуан. Дәа банхыҵуаз, ҳара ҳарахә, ҳацәқәа, ҳажәқәа есымша зегь аҩада иҟан, идәықәлон абри аӡы хыҵаанӡа ҳарна аҩныҟа ҳзаандаз ҳәа. Аӡы ианынхықәгылалак, аӡырҩаш шаауа анырбалак, ацәқәа ҩба ҳаман, абынҭ ацәқәа. Есымша абынҭ ажәқәа, аҿарақәа зегьы-зегь раԥхьа игылан, абри аӡӷьы зегь ныркылон. Дара иныркылон, абри иаауаз аӡӷьы дара иныркылон, нас ақаблақәа, аҳәарақәа ииасны ицон. Абри абас еиԥш ҳара ҳашәҟәыҩҩцәа дуқәа, вот, Алықьса Гогәуа, Џьума Аҳәба, Алықьса Џьонуа, ҳара даара иаҳзааигәаз абарҭ абри аӡӷьы акырџьара иаҳҟәыргеит. Ибзиоуп, нас, уаргьы, нас, урҭ рашҭа уҭоуп, даҽа жәеинраалак уаҳзаԥхьар ҟалома? Абри ажәеинраала иахьӡуп «Баб кәашон». Абри ажәеинраала Ҳанеит уи абзиабара иазкқәаз рҟынӡа. Абзиабара иазкуп, иара кәашара бзиак аҿы ҳастудентцәан, кәашара бзиак аҿы ҳаҟан, Даур Инаԥшьи сареи, ауха ӡӷабк ҵәи-ҵәиуа асцена даақәлеит. Абри аӡӷаб лыцкәашара қәашьс сара исоуит. Унан, нас шәзеицыкәашама ибзианы? Ҳаицыкәашеит, ажәеинраала бзиагьы алҵит. Баб кәашон. Баб кәашон, быччаԥшь ацԥхьқәа рҿыпуа, сыхдырра сцәыӡын, бӡара инакәшеит иӡыҭуа, ах, ашьабсҭа, абна инылашәкуаз бара, изыбҭахузеи, изыбгәаӷьызеи сыгә сыргара? Агәеисыбжь ссируп, бшьапқәа зқәыхәмаруа дашьма, убас насыԥ хәыҷык бамеигӡан сысқьима, ихәымкасиоит, бӡара иақәҵәиашо напқәа, бабзиеисуа наҟ иҭысхуеит зегь рыгәқәа. Сара сгамлетуп, сыблакьалароуп аӡәы ишьа, баҳԥырҵ ахацәа, бамаалықьҵас быԥхашьа, абри сышьамоуп, абраҟа исылгааит аӡәы инапқәа, адашьма агәеисыбжь иаԥхьан изқәыхәмаруаз бшьапқәа. Ари Ҷлоуаа рбызшәа, уара иабанӡа ҳаракуи, уабанӡа ацхраауеи, ишԥаҭуҵаауеи аԥсуа ажәа? Аиашаз, ҳара ҳанҩыҵшәа инаркны, нас ԥсышәалоуп ҳшааӡаз, аԥсшәоуп иҳаҳаз, насгьы ҳара ахәыҷқәа ашкол даара иаҳцәыхаран, 6 километрк рҟынӡа бжьан, Даур Инаԥшь, сара, Сергеи Сангәлиа, ҳарҭ класск аҿы еицтәаз, аимара ихарҭәаам аԥшьбатәи акласс ҳаналга, Ҷлоуҟа ҳаиасит. Шьапыла мацара ҳагьцон, ҳагьаауан, ашкол акәша-мыкәша инхоз ахәыҷқәа неиаанӡа аимаратәи ахәыҷқәа ашкол аҿы инеиуан. Еилыскааит. Ашкол адиректор бзиаӡа дҳаман, усҟан 700-ҩык ахәыҷқәа ҭан, Спирдон Дмитри-иԥа Адлеиба, уи иҷкәын физикын Гиви Адлеиба, Гиви Адлеиба Роберт Бёрнс иажәеинраалақәа шеиҭеигаз аԥсшәахь, Урҭ макьана, иахьа уажәраанӡа ҳлитератураҿы еиҭаргахьеит ирацәаҩны апоетцәа, аха макьана аӡәгьы изеиҭамгац. Алитература дазҿлымҳан даара. Убри изысҳәо, Гиви Адлеиба, Ҭали Џьапуаԥҳа, Беслан Быҭәба, Ҷлоу еиҿкааны ирыман акружок бзиаӡа, Нугзар Логәуа алитературатә кружок бзиаӡа, мызкы хынтә ҳаилатәон. Аԥсуа шәҟәқәа абра Аҟәа иааҭыҵуаз зегьы ҳара иҳазнаргон, еилҳаргон, ажәеинраалақәа ҳрыԥхьон, ҳажәеинраалақәа ҳрыԥхьон, нас ашкол адиректор акырынтә дҳалатәан, иаргьы ажәеинраалақәа иҩуан, абыржәы ааигәагьы ишәҟәы еидыскылан иҭсыжьит Спиридон Дмитри-иԥа Адлеиба. Убра усҟан общее построение ахьӡын, ҳаизганы, 700-ҩык ахәыҷқәа ҳаизганы, есышьыжьы, шамахак есышьыжь ҳаизганы, иалыркааз ахәыҷқәа захьӡ рҳәаз, усҟан агазеҭқәа рҿы ҳкьыԥхьон, ажурналқәа рҿы ҳкьыԥхьон ҳахәыҷқәазгьы, адиректор абанҭ зегьы ираҳауа ҳахьӡ аниҳәалак, ҳгәы иахәон даара, ҽаԥара ҳарԥон, ҳгәы иахәон, иҟаҳамҵашаз ҳнарҟаҵон, адиректор ҳахьӡ аниҳәа. Нас Баграт ихыԥшагьы шәыхәон урҭ аусқәа рҿы, ҳәарада. Баграт ихыԥша ҳахәеит, избанзар Баграт Уасил-иԥа ҳара, бара ибзианы ибгәалашәоит, 82 ашықәса рзы Аҟәа асеминар, аҿар рсеминар анҳамаз, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аклуб ыҟан Ленин иулицаҿ, уажәы абанк аԥхьа, убра аҿар ҳаизыргон, убра усҟаны Иван Константин-иԥа Ҭарба Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла деиҳабын, ҳаизыргеит Аԥсны иҩуаз аҿар шамаха зегьы. Владимир Аҵан ари акыр дықәгылан ҳажәеинраалақәа дрыԥхьеит, ҳаирԥхьеит, Џьума Аҳәба, Рауф Еибжьноу, даара иаҳхылаԥшит аҿар. Нас устәи Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба аус ахьиуаз СССР иреиҳаӡоу апрезидиум аҿы ҳаргеит аҿар зегь. Ҳарган, убра ажәеинраалақәа ҳаддырԥхьеит. Убрахь иргаз аҿар зегьы среиҵбын сара. Зегьы среиҵбын сара. Ажәеинраала саԥхьеит. Убри ажәеинраала санаԥхьа, Баграт, убри ажәеинраала иалан акәиц, ажәа акәиц алан. Санаԥхьан, санаалга, Баграт иҳәеит, «Ҷлоуаа ҳкәиц умырцәан» ҳәа сиҳәеит. Убри ажәа иахьагьы сгәы иҭоуп, «Ҷлоуаа ҳкәиц умырцәан» ҳәа. Даара ажәа бзиа уиҳәеит, иашан. Толик, даҽа жәеинраалак уаҳзаԥхьар сҭахуп. Шаҟа бҭынчыз, сыбхашҭхьазгьы, бымшқәа ибзааргарымызт гәала, бышәҟәы бӷьыц еиԥш сыбгәылбжәахьазҭгьы, бхы иҭашәо ҟабҵозҭгьы бхала. Шаҟа сҭынчыз, бмыцәқәырԥозҭгьы, ԥшьшьала бнеиуазҭгьы ӡыӷ-ӷар еиԥш, быӡмыжь срыхагахо имҽырбозҭгьы, ихааӡа исгәылымсуазҭгьы аԥхар еиԥш. Ҳнеилап ус уажәшьҭа ҳа ҳтәала, ҳҿара шҳаҩсхьоу ҳамбошәа, ҳагәқәа рҽеиларԥсны еидтәалоуп, ахьҭа злысыз ласбақәоушәа. Лассы-лассы апоезиа, апоет апоезиа знапы алаку, ҳәарада, бзиабарада дзыҩӡом. Уи акәиц, нас, уи акәиц иагәылоуп, уигьы иузаагом, уи акәиц иаҳҳәап, иахьанӡа. Гиоте иреиӷьӡоу иажәеинраалақәа ԥиҵеит, илирикатә жәеинраалақәа 75 шықәса анихыҵуаз. Ақәреи абзиабареи дара-дара еиԥырхагаӡам, избанзар ақәра бзиа аҿы уаннеилак, аԥсҭазаара бзиа, уеизгьы-уеизгьы аԥсҭазаара бзиа умоургьы, абри угәы иҭоу акәиц, угәы иҭоу аԥхарра анузеиқәырха, уи поезиоуп. Избанзар апоезиа амра шәахәа иаҩызоуп, иахьуҿаԥхо уздырӡом, иануҿаԥхо аамҭазыҳәа иара аҟазшьа уақәшәароуп, иара иаҭаху ҟауҵароуп, иара анаҭаху аныҟоумҵа, ажәҵыс еиԥш инумпыҵԥраан ицоит. Сгәы иаахәеит, Анатоли. Ҳара аԥсуаа ҳалаҭра ҳазхәаԥшуа, еиҳараӡак ҩ-журналк ҳамоуп, Амца бзиеи Алашареи. Уара кыр ҵуеит ушьҭа Алашара ухагылоуижьҭеи, нас уаҟа алитература проблемақәа ицәырҵуа, мамзаргьы аихьӡарақәа ицәырҵуа есымша улаԥш рхуп. Убри анаҩсгьы, убри аредакциа иалсит акырӡа иахьа иҳаԥхаз ашәҟәыҩҩцәа, даараӡа идагаз, даараӡа ҳзызҿлымҳаз, аус зцаҳуаз ирацәаҩны иҳацәцеит. Сара ажурнал Алашара аредакциаҿ саннеи, сыҷкәынӡан, зынӡа сқәыԥшын, 23 шықәса ракәын исхыҵуаз. Усҟан ажурнал Алашара аредактор хадас даан Никәала Кәыҵниа. хаҭыԥуаҩыс диман Витали Амаршьан, апоезиа аҟәша деиҳабын Мушьни Миқаиа, амаӡаныҟәгаҩыс Рауль Лашәриа, ахатәрақәа унарылашәеит изныкҳарала. Апублицистика аҟәша аиҳабы Инна Аҳашԥҳа, абарҭ зегьы, нас, сара сшыҷкәыназ сышнеизгьы, иаразнак срыдыркылеит, рыхәшҭаара агәҭаҵәҟьа сдыртәеит. Рызегь даара пату зқәысҵоз ракәын, ииашаҵәҟьан, сара, нас, ашколқәа, ауниверситетқәагьы, нас, аҵара ԥыҭк ҳҵеит, аха иреиӷьӡоу школаны сахәаԥшуеит сара аредакциа. Аредакциа, уа инеиуан ҳашәҟәыҩҩцәа дуқәа, уатәи реицәажәарақәа, уатәи гәыблыла, зны-зынлагьы еиӷьны. Сара ибзианы исгәалашәоит Мушьни Миқаиа, уи даара зҟазшьа џьбараз, апоезиаҿы ахаан амц зымҳәоз поетын, ирацәаҩны апоетцәагьы ашә кыдҟьаны идәылҵны ицахьан, аха зегь акоуп дышиашаз рдыруан азыҳәан, нас еиҭа иаанагон иара иҿы. Витали Амаршьан даара гәыблыла, иашаҵәҟьаны, ешьеиҵбык еиԥш абас дсыхәаԥш, Рауль Лашәриа, Никәала, ари сара ахаан исхамышҭуа ҭаацәароуп, ари школуп ҽазныкгьы сҳәоит, уи акыр исыхәеит са сыԥсҭазаараҿы, иахьынӡасылшоз саргьы дара рышьҭахь, абарҭ реиԥш иҟоу ахатәрақәа рышьҭахь ажурнал аколлектив ибзианы еидаҳкылеит. Иахьа ажурнал атираж роума, ажурнал апремиақәа роума, ҳашәҟәыҩҩцәа шамаха акы, апоезиазы, апрозазы, акритиказы апремиақәа раҳ иреиӷьӡоу алкааны иҟоуп астимул, ажурнал ашә аатуп, Аԥсны ахы-аҵыхәа зегьы ироуеит, аинтернет иҭаҳҵеит, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла асаит аҿы иҟоуп. Дарбан аԥхьаҩызаалакгьы, Аԥсны мацара акәым, дарбан аԥхьаҩызаалакгьы адунеи ахы-аҵыхәа ԥшьба-хәба кнопка днақәыӷәӷәар, ажурнал «Алашара» ааиртуеит, даԥхьатәиуп. Даараӡа ибзианы иҟашәҵеит, даҽа жәеинраалакгьы уаҳзаԥхьа, нас ҳажәабжь иаҳа ҳашәа инеилаҳҵалап. Абри ажәеинраала иахьӡуп «Аԥсуа», аԥсуа дахьыҟазаалакгьы алабашьеиԥш иԥсадгьыл аҿы дарсуп, дузахцаӡом, иԥсадгьыл ихьчоит иԥсы ҭанаҵы, абри символ руеит ажәеинраала. «Аԥсуа». Амацәыс зысыз аҵлеиԥш дгылоуп уи ибжа былны, реиҳа ианшәарҭоу еиҭах даԥхьагылоуп, дцоит ирдыдны. Абахә даҩызоуп, уи деилаҭәахаауп, уи дҿыбгаӡом, аха дангәырӷьо иара илакҭаха дышқьиоз хҩаӡом. Макьанагь драҳаҭны ихықәҵаны дмыцәац, амца ԥшьыкуп, дгылоуп дшаҳаҭны, идәықәло ҳаизмызҵәарц, ихымҭа иаҿакуп. Ҳашьхақәа ирдыруеит, ҳарҩашқәа рдыруеит уи дзынҟьахьоу, игәрымуеит, игәрымуеит, амшын дугьы гәрымуеит ибжа зфахьоу. Иабааигоу имчқәа, иабааигоу илшара, уи даҽакӡоуп. Ҳаԥсадгьыл даҩызоуп, ишицәыӡхьоугьы ихшара, иара дыӷәӷәаӡоуп. Толик, иуҳәар ауеит, уара узышьҭаз, узызхьуаз зегьы наугӡеит ҳәа, узышьҭаз ажәа акәхарын, апоезиа, асахьажәа уашьҭазар акәхарын, иахьа акыр унапы алакума, ушԥазхәыцуеи? Иахьа, аиашаз, аԥсҭазаараҿы макьана сзыхьӡаша ыҟоушәа збоит, Анцәа исиҭозар. Сзыхьӡахьоугьы, сара сгәы иахьынӡаснаҭо, иҵегьы еилԥшаазар, иҵегьы алыхәҭа икылхзар, уаҵәы игылоу аҿар ирыхәап ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, сара аус ахьызуа аганахьалагь уажәшьҭа избоит, сызцу сҩызцәа рганахьалагь избоит, иҩтәу, иҩтәым, иҳәатәу, иҳәатәым, ишьҭыхтәу, ишьҭыхтәу, ишьҭыхтәым, иахьа аидеиа бзиа зцым, аҵакы бзиа зцым ажәа ҭацәы, ажәеинраала алухит ҳәа уи аԥхьаҩ иҟынӡа инеиӡом, аԥхьаҩ иахьынӡахәҭоу, уажәшьҭа ҳара ҳаԥхьаҩцәа абри еиԥш иҟоу ҳлитература ду, ҳаԥсуа литература, аиашазы, даара уеигәырӷьаратәы, даара иӡырҩгаратәы иҟоуп, избанзар, иҳамоуп аҩымҭа дуӡӡақәа, ацынҵәарах еиԥш иҟоу, асду еиԥш иҟоу, абарҭ рышьҭахь иахьа иԥсыҽу аҩымҭа, абарҭ зегьы уанырԥхьалак, абарҭ зегьы анудырлак ашьҭахь, зынӡа иԥсыҽу аҩымҭа аԥхьаҩ иахьы анагара сара схалагьы, схаҭагьы сҭахым, аӡәы итәгьы ажурнал ианылар сҭахым. Сара уажәы абра уажәеинраалак саԥхьар сҭахуп. Шьоук алада иахоит, шьоук аҩада иахоит, иаҿуп адунеи рҵысра. Егьырҭ нап рхахоит, аиашаҵәҟьа рхахоит, аласкәыгә иаҿатәаҵәҟьоушәа ара. Исымазҭгьы раха, ма ԥыҭрак атәаха, еилыркаартә ирасҳәон дара. Иарҭароуп ҭаха, абзиаҵәҟьа хӡаха, икәымпылны ирцәымцарц џьара. Уара алирика уҳәоит, абзиабара уҳәоит, аха сара сахьахәаԥшуа, афилософиатә жәеинраалақәа, ацәгьеи абзиеи реиҿагылара, адунеи, нас ҳара ҳҭахкааны ҳаҟаӡам. Иахьа адунеи аҿы иҟоу убоит, абри арҩаш аӡӷьы уҳәоит, уара аӡӷьы аннеиуа, абрахь аганахь џьара иҭынчрашәа ианынхо, убас џьара ҳкыдхалашәа ҳаанхоит, аха адунеи зегьы аныцәқәырԥо ҳаргьы уа ҳаларшәхоит, ҳәарада, урҭқәа зегьы азгәоуҭоит уара. Хымԥада, иахьа адунеи нас ижәбоит, ҳара амца иалагылоу ҳаиҩызоуп иааҳакәыршан. Аха зегь акоуп, ҳажәлар рхадацәа иахьынӡахәҭоу иазхәыцуеит ҳмилаҭ реиқәырхашьа, ҳбызшәа аиқәырхашьа, иахьа акрызлоу дарбанызаалакгьы абаҩхатәра змоу иахьа ирыцхраатәуп, иахьа ирывагылатәуп ҳара ҳашәҟәыҩҩцәа ҿарацәа, аиашаз, сара иахьынӡахәҭоу исылшозҭгьы, ҳсахьаҭыхцәа, ҳашәаҳәаҩцәа, ҳакәашацәа, амал зку аӡә сакәызҭгьы, абарҭ рзыҳәа еихагылоу ҩнык цырцыруа исыргылон. Иҟоуп амал зку ауаа, убарҭ иҵегьы ргәы ԥшаауазароуп, иҵегьы инаԥшуазароуп, абри рхы-рыԥсы анаҩсгьы уаҵәы игылоу аҿар, ҳара Ҭырқәтәыла, сара акырынтә сцахьеит Ҭырқәтәыла, Сергеи Васил-иԥа Багаԥшь ҳаицны аҳәынҭқарратә делегациа 12 мш сыҟан, убра кырџьара ҳнаргеит. Ҳахьнаргоз, ашколқәа рҿы, ауниверситетқәа рҿы амалуаа рыхьӡ рхын азал дуқәа. Абри азал ахә шәаны иҟаиҵеит, абригь, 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 абригь ҳәа, убырҭ рыхьӡ убри ала абанҭ аҿар ирбоит, абри дызусҭаз. Иҟалоит уи миллиардла аԥара иман уаҩы дизымдыруа дниасны дцар иҭаацәа рыда, аха арҭ аҿар дырдыруеит, аинтеллигенциа дырдыруеит, акрызку ауаа, абри ҳа ҳаԥсуаагьы убыс иҵегь ихьаԥшыр сҭахуп сара. Ҳажәлар рахь иҟоуп амал, иашан ламысла амал ҟазҵаз Виктор Џьениа шәа ибзианы дышәгәалашәоит дшыҟаз еиԥш, Виктор Џьениа иахьа иргылаз ахан ибылны, абаза ибылны ақалақь агәҭа игылан иара, ҩышықәса рыла иҟаиҵеит ицырцыруа, аҿар абаҩхатәра змаз аҿар наганы иҩнеиҵеит, аҿар ириҭеит. Иахьа аԥсуа ҿар ртеатр убра дара ишырҭаху рыҩны еиԥш иҟоуп. Абас еиԥш иҟоу ҟазҵаша, амал змоу, агәыбзиагьы, агәыҭбаагьы змоу ауаа иҵегь иаҳҭахуп. Ихьаурԥшыр рҭахуп. Анатоли, даҽакгьы, нас ацәгьа бзиа ҳрылацәажәеит. Уара аҵыхәтәантәи аамҭазы акәӡам, акыргьы ҵуеит, алаф ажәақәагьы уҳәалоит, ҳаиҩызцәа урхыхәмарлоит, са сзыҳәа уҩхьазаргь сыздырам, исумырбаӡац, аха иахьеи уахеи иузыдгыло ирызкуп, убыс алаф ажәақәа, нас аԥсҭазаара алаф ада иауӡом, акы уаҳзаԥхьар. Ҳара ирацәаны, нас, ҵыхәтәаны, аамҭа егьа иуадаҩзаргьы, аамҭа ашьҭыхра ажәлар ирылшарц азыҳәа алафгьы есымша иацзароуп. Алаф узырхәыцуа, ашҳам злам. Са исгәалашәоит, Баграт ду Шьынқәба иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь, Виачеслав Ҷыҭанаа ҳаԥсуа поетессацәа ирызкны ҩ-цәаҳәак иҩит: ҳа ҳзықәшәаз абыдароуп, ашәҟәыҩҩцәа рҿы иҟоу гәындароуп. Нас уаргьы иацуҵеит ҳәа уаҵамхаӡеит. Нас ҳаргьы иашазы апародиақәа рацәаны ҿар ирыҩуа иалагеит, Владимир Занҭариа инеиркны, Гәындараа аҩыџьагьы, Алхас Чхамалиа, Адамыр Гәынба, абарҭ ҳҽеибаркны, Аԥсны Аҟәагьы, Аԥсны араионқәа рҿы ирацәаны ҳныҟәеит, ахәылԥазқәа ҟаҳҵеит, уаҟа иҳацын ансамбль Гәындагьы, даара ибзианы иаҳԥылеит, ажәлар иазгәыҳәуеит уажәшьҭа, агәырҩа иацәцар рҭахуп, ахьаа иацәцар рҭахуп, ирхадыршҭыр рҭахуп абри иацтәи ауадаҩрақәа зегьы, убарҭ рнапеинҟьабжьқәа рыла, убарҭ рлафқәа рыла, ҳа ҳлаф дара рҟынӡа ишнеиуаз ала иаҳбеит, ииашаҵәҟьаны, ҳажәлар рыԥсы шҭоу, аӷьараҳәа ишыҟоу, ишырҭаху алафгьы, ишырҭаху изырхәыцуа аҩымҭақәагьы. Алаф атәы цәгьоуп, мыцхәы имыцҳароуп, аха егьа изадамзароуп, ажәларгьы иргәаԥхароуп, акык-ҩбак уаҳзаԥхьа. Ари апародиа иахьӡуп «Аӡәгьы улысҭом уа умшьыкәа». Илызкуп, лажәеинраала иалхуп сҩыза бзиа Гәында Кәыҵниаԥҳа. Скалҭ ухы нануҵан, уцәеит, са сааԥсеит. Ухахә сылаԥшала исҳәеит, ублақәа сыгәӡит гәаныла, ҽаӡә лкалҭ ухы наныла, иудыруаз ушысшьуа. Ари лара лажәақәа роуп. Ари лара лажәақәа. Иалҵыз уажәшьҭа ҳаԥхьап. Ҽаӡәы лкалҭ ухы наныла, ҽаӡәы уанлызхәыц гәаныла, наҟ илхысҟьоит иухаӡамкәа, ухы илхагылоу калаҭк иамкәа, ушыцәоу скалҭаҿ уҭаҳәаха, иуоур ҟалом аӡә лыхьӡ аҳәаха, ҵкы зшәу уааигәаҵәҟьа дсымбароуп, ахсаԥыҭқәа ихаҳхрыда ҳәа игәароуп. Аӡәгьы улызхәыцуам, са сыԥсаанӡа, дныбзақьааит ужәла лсыркаанӡа, ус дыԥшызар лажәра дҭысуеит, уаб иҩыҵәыҵә еиԥш дыбжьысуеит. Илҭаххазар акәхап, сгәы сырдап ҳәа, ҵәаха ҳанулымҵаҳаз шәабак ҳәа, ухахә лыԥшыла ҳәашьа схәыцит, убла гәҭымгӡакәа усмышьҭыцит, уҵәахуп, уҭаршәуп сара сыкәа, аӡәгьы улысҭом уара умшьыкәа. Леишәа цәгьазаап ари ҳҩыза. Еилыскааит анаҩс? Анаҩс, дара Гәындараа убысоуп ишыҟоу, пародиак аӡәы илзкны, егьи илзумкыр, иаразнак дгәаауеит. Уара урҭ ургәаауазма? Аха сара саалаган аҩыџьагьы ирзеиԥшу пародиак сҩит. Иахьӡуп иара «Апоетесса аҟәыд лырԥоит». Ҽнак Гәында Сақаниаԥҳа лҩыза гәакьа Гәында Кәыҵниаԥҳа ашәшьыраҿ дтәаны ҭынч аҟәыд шлырԥоз, длыхҭыгәлеит. Уи ажәеинраала бзиақәа рыҩраҿы уаҩы длыхәомызт, аха аҟәыд рԥараҿы абриаҟара афы лырҵысуеит ҳәа аӡәгьы дыҟамызт. Дызлеиҭеигои аурыс шәахь Ваниа, Сақаниа илымоуп маҷк аманиа. Уи Шьынқәбеи Гәыгәуеи наҟ дырхыԥеит, Кәыҵниаԥҳагь ахьшәҭ ҳәа аҟәыд лырԥеит. Саҵкыс еиӷьу шәҟәык лзыҩрыма? Саҵкыс еиӷьу ҵкык лӡахрыма? Дрылахәума иӷәӷәоу апроектқәа? Баша илҿасҵозма скотлетқәа? Быда дсымам ҳәа сытиоска, ахә хысшәааит лприческа. Аҵәаԥшь илысҭазгьы цырцыруеит, зықьҩык дрылазаргь дыздыруеит. Ус зныкгьы исзылухьан уажәраанӡа, дсымпыҵҵәрааит лҵыхәа сыркәыкәаанӡа, сҟәыд, иузымҳәозар сзыруа-зыруаз, урууаа чуан ушҭасԥсо удыруаз. Ибзиан уалгеит даара, иуарҳәозеи дара? Урҭ, абри амҩа узырымкӡаци? Ианыргәаԥхо, акыр-кыр ҳәа иччоит, ианыргәамԥхо, ччаԥшьк ала иуҿаԥшуеит, аха убри аччаԥшь ала иудырроуп ажәеинраала иагу иабзоу. Шамаха уи аччаԥшьы са сҟынӡа имааиӡац, макьана иргәаԥхо. Анатоли, нас, сара сыззымҵааз, уара унысымҩаҿы иҟоу, уара, нас, ирацәаны урхысит амҩақәа, иуҩыз ыҟоуп, иҭуҵааз ыҟоуп, узԥылаз ыҟоуп, интересу џьара ак ҳзеиҭоуҳәар уҭахума? Ара ҳашәҟәыҩҩцәа акыр срыцныҟәахьеит, акыр рыҩнқәа рҿы снеихьеит, акыр срыдтәалахьеит, акыр ԥсуа ҵас ачеиџьыкаҿы рымаҵ сухьеит. Алықьса Џьениа, сара раԥхьаӡа ажурнал Алашараҿ саннеи, амцабз ашьҭахь саб Алашараҿ снеигеит, шықәсыбжак ааҵаанӡа Алықьса Џьениа иҿы снеигеит. Алықьса Џьениа стетрад хәыҷ даԥхьан данаалга, иаразнакы иколлектив еизигеит. Еизиган снеиган, абри аҷкәын, иҳәеит, даара шәихылаԥш, иҳәеит, абарҭ иҩымҭақәа рҿы, иҳәеит, сара акы збоит, иҳәеит, убри иахьынӡауа илымҵыртә, иара иҿы инхартә, абри имҵәыжәҩа ԥымҵәартә иҟашәҵа ҳәа абас слымҳа ишаҳауаз исеиҳәеит. Убри игәы ҭыххо иҭоуп. Убри нахыс, убри сгәы иҭыххо иҭоуп, убри нахыс, нас иара редактор хадас дыҟан, ижәдыруеит, ашәҟәы 130-ҩык рнапы зҵаҩыз интеллигенциа ашәҟәы инапы аҵаҩын, убысҟан аредактор дамырхит. Убри ашьҭахь сара аҟәша редакторс сҟарҵеит ажурнал Алашараҿы. Атипографиахь ацара сықәшәеит, ажурнал Алашара аҭыҵра азыҳәа снапы аҵазыҩра акәын. Аха убра убыс иҟан, абри анбанқәа ахьҭымҵуаз иҟоуҵар акәын азҵаара, анбанқәа ҭыҵыртә уашьҭан атипографиаҿы аҭыжьра ианалаго анбанқәа зҭымҵуа еилкааны иҭижьыртә. Сара азҵаара ҭыԥан абас аргьежь сыргылеит. Ани аргьежь иаанагоз адаҟьа зегьы ықәгатәуп ҳәа акәзаарын. Унан! Атипографиа сҭыҵны сшааиуаз акаҳуажәырҭахьы Алықьса Гәыгәуа, Алықьса Џьениа дааиуеит. Уабаҟаз, иҳәан, типографиаҿ саан, сҳәеит, Камыгә-иԥа зегь раԥхьаӡа ажурнал снапы аҵазҩит, уаҵәы иҭыҵуеит. Деизырбеи унапы зҵоуҩыз, иҳәан. Иааисырбазар, днахәаԥшызар, баб, иҳәеит, уцаны, иҳәеит, азҵаара ргыл агьежь аҭыԥан, иҳәеит, акәымзар, уԥсы ҭшәахуаз убома? Акәымзар адаҟьа гәылхны иҭыржьуеит, иҳәан. Сцан сыҩны иаразнак азҵаара сыргылт, ажәакала, убри ала. Усҟантәи адаҟьа амхра иаанагоз уазхәыци? Усҟан аглавлитгьы ӷәӷәан, усҟан иахылаԥшуаз ӷәӷәан, усҟан сара аҷкәын сакәым, аредактор иаразнак дамдырҟьон. Ажәакала, абас сеиқәирхеит сара бзиа избо, убри аԥхьагьы даара иара интересуп. Иҩымҭақәа акыр, иповестқәа, иажәабжьқәа бзиа избон, иара ишәҟәы «Агәнаҳа уаҵамлан, сашьа», зегь раҵкыс бзиа избо иповест, есымша схы иаҵаҵан сыцәон, ианаасҭахыз, исҭахыз адаҟьа аагәылхны саԥхьон. Абызшәа ԥшӡоуп даара, ҳәарада. Анатоли, сара сызлагаз ажәеинраала иудыруеит, аӡыхь ахьыҵнахуазҵәҟьа здыруеит, иаарту аԥенџьырқәа рыла Очамчыра ҳаиқәшәон, ашкол ҳҭан, убрысҟан идәықәлаз уара, иахьа уажәраанӡа уааишьа, аԥсуа бызшәа аӷьараҳәа уагәылагылоуп, аԥсуа поезиа аӷьараҳәа уагәылагылоуп, пату уқәуп, зегьы ирыцку, зегь реиҳа ихадоу, иага уахцәажәаргьы, ажәеинраала иара иаҳәо уара иузҳәаӡом, убри аҟынтәи иҳареиӷьушьоит, иреиӷьушьо акәымзаргьы акы уаҳзаԥхьар сҭахуп. Ус анакәха, бара бызлалагаз сҿара иахылҵыз ажәеинраалақәа руак ала ихҳаркәшап иахьатәи ҳаицәажәара. Баба аӡиас сынхыԥшыло, уаҟа ахықәаҿ снатәалоит, быблеиқәара иреиԥшыншьало, ацәқәырԥеишьыл сазыԥшлоит. Са сахӡыӡоит џьара иныкҿасны, наҟ иналаӡыр ҳәа ӡмыжь, суҳәоит, суҳәоит, Баб уаанҿасны ацәқәырԥеишьылқәа сызныжь. Иҭабуп, Анатоли, иахьа уахьаҳҭааз, ҳдырраҭара уарада. Иҭабуп даара, сара шәара шәдырраҭарақәа сызхәамԥшыц шамахагьы аҟаӡам, ҳаԥсуа доуҳатә культура иӡырызго, аҵәатәы шьаҟеиԥш иаҵагылоу ҳтелехәаԥшраҿы иреиӷьӡоу адырраҭарақәа ируакуп, насгьы ашықәс ҿыц ааигәахоит. Ҳаԥхьаҟа мшқәак роуп инхаз, ҳажәлар гәырӷьаҵәа абри ашықәс иаԥыло, агәамч рыманы, аихӡыӡаа рыманы, абзиабара рыманы, иахьа иахьааиқәшәо, рлакҭа иччо еиқәшәо, ргәырҩақәа зегьы наҟ иныжьны ашықәс ҿыц ицқьаӡа иҭало Анцәа иҟаиҵаат, апоет бзиа Владимир Анқәаб иажәеинраалақәа рыла иуҳәозар, шәаҵәцахә гәырӷьо иԥхеиԥхеилааит, ҽааны бзиала шәгәырӷьо шәнеилааит. Абзиара узыҟалааит, Анатоли. Абзиа.